Cain Owen. Chwipio'r bêl tuag at y cwrs Cosby. Mae'n syrthau'n garedig i Lewis Clutton. A John Rushton yn arbed yn isel o gynnig Lewis Clutton. Cain Owen. Troed chwith bercla'r cyngrair o bosib. Y peniad allan at Miles Davies, y cefnwr de ar y foli. Doedd honna ddim yn bell gan Miles Davies. Callum Brackley, y bêl dros ben yr amddiffyn, Michael Wilde ar ei holi. A mae Cadwaladr yno yn troi y bas yn sgwar, a dyma Jack Higgins y gwbl glir. Ashley Morris yn arbed a MacDonald i'r adwy hefyd. Jack Higgins fe gafodd o ryddid y cwrt. Wedi 7 gêm gyngrair heb ennill, mae angen i'r Fflint lyncu cyfleon fel yna. Brackley ymlaen, hawdd i Jeffries, a nôl mae'n mynd at y golwr Ashley Morris. O, Morris yn rhoi y bêl yn syth at Mark Cadwaladr, ac mae'n anrheg i'r Fflint gan Ashley Morris. Mark Cadwaladr yn rhwydo camgymeriad erchyll gan y golwr. Gol bwysig i'r Fflint yn y ras am yr ail safle. Jake Phillips ar arwydd, y bêl i mewn. Mae Cadwaladr yno, a mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell. Nathan Wood oedd ar y postyn gosod, dwi'n credu. Phillips. I gyfeiriad Nash, mae hon yn mynd. Bêl gan Cadwaladr, mae'n sythio i Roberts. Roberts! Ac oedd hi ar y linell eto dan Jeffries y tro yma. Maen nhw'n gofyn y cwestiwn, oedd hwnna di croesi'r llinell? Dwi'n meddwl bod Nick Pratt yn gywir y tro yma. Sam Hart, y gig gornel i fewn, yn syrthio at Nash, ac unwaith eto Penybont yn clirio'r bêl na. Un tîm sydd yn ni ar hyn o bryd. Hart i fewn, y peniad lawr! Ac mae oddi ar y linell unwaith yn rhagor. Mae yna honiadau ymlawio fan hyn hefyd. Cain Owen yn uchel i fewn i'r cwrt, y flic ymlaen, Ben Amon! Oedd Amon yn rhydd, ond yr ergyd yn syth i ddwylo diolchgar John Rushton. We've got a good, honest group of footballers who fight for themselves, who feel like they've got opportunity to win games of football at this level, and also are embracing the challenge of competing in the top 6, and that's what we showed today, and it was good to get back to winning ways. I thought the start of the second half, Flint had enough goalmouth scrambles in our box, a couple cleared off the line, probably to warrant winning the game. There was nothing in the game, it was very tight. The pitch shouldn't be allowed, in my opinion, these days to have a pitch like that. It didn't help Flint, doesn't help us, but the conditions meant that it was one of those games where decisions was going to be really important. We made one very poor decision, which was capitalised on. And then, like I said, I thought they had enough chances at the start of the second half, probably to warrant deserve the 3 points. Os oes ni'n bod yn onest, os oes wedi gallu bod yn 2 neu 3, ond siŵr bod nhw'n dweud bod nhw'n wedi cael digon o gyfleoedd hefyd, ond oedden ni'n teimlo'n cyfforddus, oedden ni bob tro'n gwybod 5-10 munud olaf bod o'n mynd i fod yn anodd, ond nathon ni greindio allan fel maen nhw'n dweud, ac yn y diwedd, 1 gol sydd wedi ennill y gêm, a dyna beth ni'n falch o heddiw.